Vale, venimos a ofrecerle los comentarios. Fernando Paloma, sobre el Mario, campo, Alberto Vélez Sarsfield, Kempes, que tendrá delante a Boca Juniors. Creo que tendremos Hola, un partido de compañero, verdad tengo de esos tantas buenos, ganas de de esos ver como este para grabar en partido que me VHS. Vélez Sarsfield contra Boca Juniors. Bueno, Fernando, otra vez juntos, esperando que estos equipos nos regalen hoy un lindo espectáculo de fútbol. Cavani. Merentiel. Veamos qué hace, a ver si lo aprovecha. Bien hecho en esa, pero la pelota sigue viva. Llega a quedarse fácil con la pelota. Ander Herrera. Sigue vivo el ataque para estos jugadores. ¡Ojo con este que fuera! ¡El disparo en el palo largo! Y ahí termina todo. Jorge Figal. Merentiel. Chique Bausat. Acá con este lo ganan. Rechaza y sigue el juego. Mejor olvidémonos de la jugada anterior ya. Ceballos. Perdieron la pelota así nomás. ¿Qué le pasó? Un regalito directo a las manos. Merentiel. Ahí va Cavani. Han regalado la pelota. Se han ido volando 45 minutos con el silbato final. Descanso. Arranca el segundo tiempo, a ver si nos ponemos las pilas, que este partido no tiene goles. Ahí se quedan con la pelota. Esto lo va a clavar, esto lo va a clavar. El 1-0 es gracias al uruguayo. Cayó el primero ya en el segundo tiempo. Ahora lo que se viene es un saque de arco. Ahí se viene el ataque, pinta bien esta. ¡Gol! ¡Ya lo empataron! ¡Sí, señor! Qué demostración de fuerza y velocidad, Fernando, ¿eh? Los ha dejado todo atrás. La defensa alucina de la ventaja que le están llevando. Encima termina en gol. Mira pedazo de peje que ha pegado. Acá puede estar. Tapa el arquero, pero la pelota sigue. Parece que este es el fin de la jugada. Hay un tiro de esquina y subirán todos para buscar el gol de la ventaja. Gigantesca tajada. Lanzini. Esta es clara posición adelantada.
Le quedan 5 minutos al cuarto árbitro para ponerse a trabajar. Se hace con el balón fácilmente. Este partido está en el último suspiro, está a punto de terminar. ¡Qué manera dramática de finalizar un compromiso! Entre el entusiasmo del público y el entusiasmo que están poniendo los jugadores dentro de la cancha. Han marcado el final del partido, esto termina en igualdad, pero quiero saber, Marito, tu opinión del partido que hemos visto. Bueno, hubo muchos altibajos, Fernando, en un partido donde cualquiera de los dos podía